Moi buenas noches, bona nit. Boas noites a todos, moitísimas gracias. Quixera, en primer lugar, agradecer o recibimento destos mozos e destas mozas, dos que xa non son tan mozos, pero que tocan moi ben a gaita e a percusión, e que nos recibiron pois co himno do antigo reino de Galicia. Fomos reino durante varios séculos, ocupamos unha parte de Portugal, chegamos a ocupar ata o río Eo Asturias, e despois o devenir dos tempos fixeron que hoxe sexamos unha comunidade autónoma, unha nacionalidade histórica do Reino de España dende fai 500 anos. Moitísimas gracias a todos os presidentes dos centros galegos en Cataluña, que son os nosos anfitrións. Moitísimas gracias ao presidente desta Casa de Saudade e ao presidente da Unión de Centros Galegos aquí en Barcelona e en Cataluña. Moitísimas gracias aos que veñen de máis lonxe, aos que veñen de América do Norte, de América Central, de América do Sur. Moitísimas gracias aos que veñen de Centro Europa, do norte de Europa e do sur de Europa, e moitísimas gracias tamén aos que veñen das comunidades autónomas e que mañá empezaremos unha xuntanza que se estenderá ata o xoves, onde vamos a falar do estado de situación das comunidades galegas, do estado de situación dos casi 200 centros galegos que temos ao longo e ancho do mundo, prácticamente en todos os continentes, e vamos a falar do que nos une, que é Galicia, que é a nosa cultura, a nosa lingua, a nosa forma de entender o mundo, que vamos a falar, por suposto, da nosa nación, de España, e que vamos a pulsar as necesidades dos galegos que residen no exterior, moi especialmente dos galegos que están residindo en Venezuela, onde a situación política, a situación económica e a situación social é de extrema gravedade. Muchísimas gracias ao portavoz do Grupo Popular no Concello de Barcelona por estar presente e aceptar esta invitación. E moitísimas gracias, insisto, aos medios de comunicación que van a cubrir e que están cubrindo este evento. Eu traigo, como sempre, un mensaxe fraterno da Galicia de alá e veño a Galicia de aquí a recibir o exemplo dos galegos que saben conciliar identidades e querencias con unha tolerancia que nunca, nunca admiraremos demasiado. Nacíchedes en diferentes lugares da nosa terra, conservades casa familiar en distintas vilas e aldeas de Galicia. Existen en Galicia, como sabedes, centos de castros. Moitos castros están descubertos, hai historiadores que dicen que hai todavía centos de castros que aínda nos quedan por descubrir. Polo tanto, é moi posible que cerca da parte do país das vosas vivencias tamén haxa un castro. Os nosos máis lexanos antepasados viviron nesos castros e en eles crearon a chamada cultura castrexa. Se trataba de recintos fortificados, de aí a palabra castro, que procede do término castrense. Situados en lugares estratéxicos, desde onde se podía divisar o enemigo. A súa fráxil supervivencia dependía do aillamento e da desconfianza dos castros veciños. Sin embargo, os mismos factores que garantizaron a súa resistencia se convertiron unos anos máis tarde na súa principal debilidade. Finalmente, aqueles castros que apareceron na paisaxe galego 9 siglos antes de Cristo foron conquistados e foron abandonados. E hoxe forman parte esos castros de atraccións turísticas dos propios galegos e da xente que nos visita. Visitamos Santa Tegra, na Guarda, visitamos Borneiro, visitamos o castro de Baroña, en Porto do Son, e sentimos incluso orgullo de estar emparentados con aquela antigua civilización, pero a nadie se lle ocurriría propoñer un retorno a esa forma de organización social, de organización económica ou de organización política. Aqueles galegos primitivos superon adaptarse ao seu entorno, igual que fixeron os seus descendentes ata chegar a estas alturas do século XXI. Galicia non deixou de agruparse desde entonces. Primeiro dentro de sí mesma. Formamos unidades de convivencia cada vez mellor comunicadas E forxamos mecanismos de cooperación entre os seus habitantes. Pero tamén integrando unidades superiores, integrando a nación española e integrando a Unión Europea. En cada un dos seus pasos Galicia se fixo mellor, máis próspera, máis hermanada e, polo tanto, máis galega. Alguén cree que os galegos temos errado no camiño e que mellor houbera sido permanecer nos castros ou no minifundismo? Alguén pensa que houbese sido preferible facer da nosa comunidade un castro con fronteiras que nos separasen de España ou de Europa ou que nos separasen da realidade europea e española? Eu non o creo. Os nosos antepasados acertaron a optar pola síntesis e polas unións. O mundo da emigración acertou ao ofrecerse aos galegos da outra Galicia como un espello onde mirarse e comprobar os beneficios da unión. Acertou igualmente Curros Enríquez, o gran bardo da emigración, cando decía: "Quen á discordia se entrega vai dereito cara á morte. Non agarde millor sorte quen fomente divisións". Son palabras de un poeta de Celanova del siglo XIX, que hoy, en mi opinión, esas palabras resultan proféticas. Las discordias fomentadas artificialmente están llevando a comunidades antes perfectamente integradas a rupturas difíciles de reparar. Y los responsables de las fragmentaciones están sufriendo una dura penitencia por sus irresponsabilidades. Es natural que a los gallegos, que llevamos tantos siglos peregrinando, desde el castro primitivo hasta la Galicia europea, nos cueste entender la querencia por las rupturas. Cualquier día del año, hoy mismo, en nuestra plaza del Obradoiro, se desmiente la idea de que las diferentes culturas o de las diferentes lenguas y creencias no puedan convivir. Peregrinos de todas las procedencias intercambian sus experiencias del camino, comparten ideas y sienten la misma admiración por la Catedral Pétrea, por la Catedral de Occidente, por la Catedral de Santiago. La Galicia de los Castros se ha convertido en uno de los centros que irradian confianza y entendimiento entre la gente. Y no solo por el fenómeno xacobeo, sino también por hechos que afectan a nuestra sociedad y a sus instituciones. Se habla estos días de muchas vías, de la vía canadiense, de la vía escocesa, de la vía eslovena. ¿Y por qué no la vía gallega? Está más cerca y no es necesario acudir a expertos para comprobar sus resultados, porque están a la vista de cualquier visitante. La vía gallega, inspirada en los valores de los caminos de Santiago, no se basa en saltos, sino en pasos seguros. No enfrenta a los gallegos entre sí mismos, sino que los une más. Y no levanta muros, sino que tiende puentes. Y además no está patentada. Galicia estaría encantada de compartirla con todos los pueblos de España. En esa vía, los gallegos afincados en el exterior y especialmente ahora los de Cataluña han tenido un papel protagonista. Vosotros, antes que nadie, habéis entendido que era absurdo aquel dilema que a algunos nos planteaban cuando éramos pequeños. Me refiero a cuando nos preguntaban si queríamos más a papá o a mamá. Y respondíamos con toda lógica: nosotros queremos a los dos. Nuestro amor daba para ambos. Sucede lo mismo con las identidades y con las culturas. Cuando obligan a alguien a elegir entre su filiación española o catalana, o su filiación española o gallega, están amputando una parte de nuestra personalidad. Habéis aprendido que la suma de identidades no es un hándicap, sino una ventaja, porque cada identidad es una ventana abierta hacia las realidades complementarias. Ya era un valor añadido cuando los más veteranos llegasteis aquí, a mediados del siglo pasado. Y lo es aún más en un mundo interrelacionado, con innumerables influencias. La resistencia a esa pluralidad identitaria y el empeño en el pensamiento único, más que revelar fortalezas, revela complejos. Amigas y amigos de las entidades gallegas de Cataluña, Galicia es hoy más gallega al ser también Más española y más europea. Nuestra cultura y nuestra lengua no han sufrido menoscabo. Al contrario, disfrutan de un nuevo rexurdimento. La pluralidad no se ha limitado, sino que se plasma diariamente en nuestro entramado institucional. Las instituciones de autogobierno no son la caja de resonancia de una ideología concreta, sino son la caja de resonancia de un país en marcha. En ellas se han producido alternancias, alternancias sin sobresaltos. El galleguismo es una casa común, donde reina un principio básico, que es la tolerancia. Galicia, en fin, es una democracia plena, en la que nos podemos sentir orgullosos. En este gran éxito colectivo que es nuestra tierra, entidades como las vuestras han servido de avanzadilla. En ellas convivieron opiniones diversas, antes de que el autogobierno fuera una realidad. En estas entidades se practicó el parlamentarismo, antes de que el Parlamento gallego existiera. Y en estas entidades gallegas en el exterior, en América, en Europa, en el resto de España, se practicó y se fraguó el galleguismo de todos y para todos, antes de que se hiciera real en la Galicia de allá, en la Galicia de las cuatro provincias. Anticipasteis, probablemente sin saberlo, el país que anhelábamos. Solo esperamos que algún centro gallego del exterior, que ha servido de escaparate a ideas contrarias a la convivencia, sepa rectificar para seguir fiel a la identidad del galleguismo tolerante, del galleguismo fraternal. Amigas y amigos, veo en vosotros la Galicia del entendimiento. Veo en vosotros la Cataluña acogedora. Veo en vosotros la Cataluña que el resto de españoles admiramos. Formáis un puente de sentimiento entre dos componentes esenciales de la España y la Europa del siglo XX. Que los castros que están dispersos por nuestra tierra sigan permaneciendo solo en el vestigio del pasado. Señoras e señores, ben queridos irmáns, empezamos con este acto tan solemne e tan fraternal como o que estamos a celebrar, a reunión das comunidades galegas, que, como saben, é unha reunión que facemos todos os anos para preparar o pleno das comunidades galegas. Agora, unidos polas gaitas e a percusión, me imagino que vamos a interpretar, entre outras cousas, o himno de Galicia. O himno de Galicia en Cataluña sona moi ben, do mesmo xeito que o himno de Cataluña en Galicia e no resto de España é un himno admirado e querido. Grazas por seguir traballando dende Cataluña para Galicia e grazas, de verdade, en nome de todos os galegos, porque nos sentimos orgullosos da vosa tolerancia, do voso saber facer e do amor que tedes por Cataluña, que é recíproco, porque os cataláns e Cataluña nos deron casa, traballo e amizade. Non perdamos nunca de vista a importancia da historia. A historia non se conta por anos, nin siquera por lustros, nin siquera por décadas. A historia se conta por séculos. E os séculos de unión son tan fortes que ninguén os pode borrar da memoria. Mais nada, moitas grazas. Manolo.